Sikuda. Yén cara nak pidan deh. Engkén? Yén anak luh ngalih anak muani uling di sirahné tolih. Oh, uling nak luh ngalih nak muani di sirahné. Oh. Kéngkén carané? Yén ada nak muani, sirahné lengar bagian depan, tuh nganggon kurenan. Adi kéto? Iya, berarti memikirkan kemajuan, duweg né maju-maju orientasi. Oh, ekonomi ke depan menyejahterakan keluarga, duweg. Oh. Yén ada lantas lengar di duri? Oh, itu bagian sejarah kuat. Sejarah, eh? Ngingetang warisan. Cari ijo gén ngelah, to luung né. Oh, to luung né. Nyak ci bén maan lengar bagian atas, nah, bén lebih luung. Lengar di duur itu. Wéh, bagian spiritualis ketuhanan mantap. Orin ci kerauhan nak belengar duur sing nyak. Adi bisa sing? Ini bilang mencak di Betara mesrot sang yang licin belinya gitu. Kadang-kadang ngomongang beli kéto. Ada né sing dadi yang pisakan, cangé ada. Engkén? Dana yén tut cang ngenah-ngenahang mara beli ngomongang lengar di muka, di duri, di duur, ada kesukseman. Né pisakan cangé dela dumah. Engkén? Ada to lengarné di muka bedik, misi lengar di duurné bedik, di duri bedik, misi di samping, bilang samping to bedik-bedik to. Apa sebenarné kewigunaan ia, wéh? Wah, yén to sing ada kewigunaan itu to. Mana yang cara beli ya? Sejaba nak sakit kulit, mana gitu. To yang ci kewigunaan.